Tokorua ngā tāngata kua toromi i tēnei raumati nei, nā whai anō te whakatau a te Pou Tikanga Māori o te Kaunihera ā-Rohe o Rotorua, arā a Mauriora Kingi, kia tūpato tātou mēnā e tata ana tātou ki te wai. Hei tāna, me hoki tātou te Māori ki wā tātou tikanga Māori, otirā ki te tikanga o te rāhui hei tāwharau i a tātou i ngā aituā i te wai. Kua rite ngā roto, ngā awa me ngā takutai hei kauhoetanga mā te tini. Heoi, kua rite rānei te tini ki te wai? Koinei te wāhanga e whakapau kaha katoa ai nā whānau, ā, ka haere ki tātahi, ka haere ki ngā roto, ki te moana. He kai te mahi, he noho tahi. Engari ko te noho tahi pea kua wareware ngā tamariki i roto i ngā wai. He aituā e mōhio pai ana ēnei roto. Ko te rāhuitanga kaukau te hua nā ngā kaunihera taiao me te kaunihera o Rotorua. Kei te mārama katoa rātou, ā, ka tūpono mai he toromi, he toromitanga, nā, ka noho tērā rāhui, ā, ki runga ki te moana, ā, ka kore mō te kotahi wiki, mō te rua wiki. Engari ka whakaatuhia he tohu. Ahakoa e kaha whakapono ana te iwi nei ki ngā ture o te rāhui, he ai ki a Kingi, me rāhui kē ko te kuaretanga o te kore whakamoemiti. Ahakoa haere ki hea ki te ngahere, ahakoa haere ki hea ki te moana, me whakaritea tētahi paku karakia ki ngā Ā, ki ngā atua nō rātou tērā, tērā ao. Tuia ki tērā he whakapono nōna, ki te whakapono tātou ki te whakamoemiti, e kore e hē. Ehara i te mea me tū kia kitea mai ai koe i te tangata e karakia ana. Āna, ko tō kotahi noa iho, ā, ki reira karakia ai. E ka ara hoki, ā, ka ara hoki tātou e hē i te karakia. Me ngā whakamoemiti mutunga kore, kia kore he toromitanga i ēnei hararei. Pere Wihongi mō Te Karere.